long dat video deh, yuh know long dat some a di video from years ago from mi live a Max Slapping, yuh know. Yeah, from yuh see boot, yuh know seh a long time. So mi nuh know why dem a mek it look like a now. But if yuh know what have to do wid dem, look at Auntie have a big shop. Auntie have a big shop. Auntie have a big grocery shop and clothes store. I never hear nobody talk to Auntie bout dem something. Right. Dat a nuh nothing. Everybody. Dem just want banter yuh ting, man. Yesterday, mi seh Kizzy mussi a do a music video. A music. Yeah, mi see Pink Wall run wid it. Yeah. Mi see Pink Wall run wid it, Derek. And weh she, yeah, weh she seh? Seh yuh inna car mart a buy car. Dem run wid it. Yuh cyaan too pay dem no mind. A so di internet go. Yeah. Well, cyaan buy car inna no money and nothing wid Candy. A dat mi a seh too. Eh, Benz at dat. Di woman call mi. Di woman call mi and pay mi. She go come too. Di woman call mi and pay mi fi di address weh mi do fi her yesterday. Same to yuh. Yuh mi a tell yuh, pay mi. Yeah. She seh a music, she seh a music, she seh a music, she seh a music weh she do di first time. Yuh see, she seh it nuh go nowhere. It nuh go nowhere. Di one yah a gwaan still. Di one yah weh she do last, it a gwaan. And she draw fi mi fi mek a video go viral, yuh know. Oh. And she put it pon, yuh see it pon YouTube. Hopefully it work out fi her dis trip. Mi like her. I mean, do one video fi her too, yuh know. Yuh do a video fi her? Yeah, di pon mi page, and she seh, she seh, mi talk bout it, mi talk bout it, seh a man buy her a Benz. Oh, okay. And she cyaan come. Yeah. Right, yeah. And it go viral yesterday. She pay mi. That's nice. And she and her man did a drive yesterday, di man deh a front and she deh a back. Oh. She deh a back. And she seh, "Derek, watch out now, Derek." All right. Every time she seh, every time she drive di Benz, police ever a stop dem. A so di police dem seh dem love stop high-end vehicle. Yeah. Yuh lock off fi comments. Yeah, mi lock it, yeah, mi tired a it. 'Cause mi nuh bother wid di block some a dem. Yuh nuh fi pay dem no mind, man. Yeah, people haffi talk, yuh know, Derek. Dem a go always talk. All if yuh a do good, dem a go talk. Long time, if yuh, long time dat. Yeah, mi see seh a long time video, but as yuh seh, all if a nuh long time, a nuh nobody business dat. Yeah. When mi go talk bout mi, a seh, "Cheap, cheap." Yuh think a now? Dat mi a seh. Mi seh, dem seh mi do before we have hear bout TikTok. And we used to know bout Facebook and Instagram, nothing more. Facebook, oh. Den a who post di video deh? Mi nuh know who do dat, and den when mi deh a 27 girl seh, "Derek, fling it out back, man, mek di jungle dem see it, fling it out back." Oh, a so come yuh put it pon yuh page. Yeah, mek dem see it. Yeah. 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 And one man seh, a friend seh, "Derek," and one man seh, "Derek, mi see dat guy." Yeah, because whole heap a people, whole heap a people a at mi and a seh, "Mi friend, wah happen? Wah happen mi store?" Mi seh, "Friend, wah happen mi store?" Which a wah happen mi store? Look pon di video, look pon di video. Mi see Whatnot. Mi see seh a one Whatnot. Dem just, a just, as mi tell yuh, a just so people see. What mi coulda put out, star, A dat mi a seh. Dat mi a seh too. Inna dem a time yah. When yuh more focus fi get somewhere fi live. Yeah. Mi coulda have sell up and go sell, I said, people a come trouble mi. Mi a man somebody. Dat nuh mek no sense. Sharon, Sharon. I know no food no come. I know mi tell, I don't put on the food can come. Weh yuh do, order food? Yeah, food fi eat, but from morning mi nuh eat nothing. A so myself, I nuh eat nothing too, yuh know. Mi deh a do mi hair. And yuh nah cook? Yeah, later. Oh, turn on the comments, Derek. If yuh a cook, if yuh a cook, yuh bring some fi mi, mi out a Sharon. Yeah. Turn on the comments. Alright. Yuh nah lef from down deh. Yuh deh down deh. Yuh nah move. Mi a go town and come back. Oh, yuh a go town? Mi nuh come back and mi deh bout from, mi deh bout 7 o'clock, 8 o'clock, 9 o'clock, 10 o'clock. Yeah, when mi a go pick up mi daughter, mi just do one thing. What time yuh pick up yuh daughter? 7. Eh? 7. Yeah, mi just drop it off. Mi just, if I finish, mi come, mi just drop it off at Sharon shop. Okay. Turn on the comment. Just nuh pay comment section nuh mind. Alright.